Wasit, terjadi pergantian pemain dari ZZA 03, keluar Moken, nomor punggung 18, masuk Iqbal, nomor punggung 23. Kael, orang Kael. Kapan? Dia kayak. Satu kali, kakak. Aul batas, Aul, Aul batas. Batas itu, Raul. Masuk. Masuk. Jang kosong, jang kosong. Mana skor ini? 23-18. Lex. Dia papan skor tu dolo, bapak dolo. Ah, itu. Jadi skor. Kasih dia kuasai, kasih dia kuasai. Lagi datang. Ayo, sana sini. Itu karena gawang arahkan dong bola dari sebelah belakang. Sabar, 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 Ade. Sabar, palang-palang. Palang-palang, palang-palang. Dua orang. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Yosef Kam 01. Keluar Baker dengan nomor punggung 3, masuk Paul dengan nomor punggung 7. Naik dulu situ, naik dulu situ. Kalau tiga orang, tiga orang. Naik dulu sini, naik dulu sini. Awas, awas, jang pele-pele orang di situ. Naik dulu di atas. Oh, pertandingan pertama, babak kedua. Palang, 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 palang. Jang situ dulu. Dua orang saja, dua orang. Iyo, situ, situ. Dapa? Untung su dapa. Ini su dapa? Iya. Oke, siap. Bola lari ke sini dulu, baru kamong turun. Sudah, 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 sudah. Sana sudah, sana, he. Kalau bola lari ke sini, baru kamong turun. Bola kalau lari ke sini, baru kamong turun. Merah satu. Ini su babak kedua nih. Siapa tahu nih, ini su babak keberapa ya? Babak kedua. Merah satu. Siap, siap, siap. Baik. Siap, bagaimana? Kael, buka, buka lai. Kael nih, Opan. Kael, Opan, Kael. Ini mau pakai listrik punya. Akang di dalam situ sa tu. Di dalam situ sa, be. Dia akang pemeteran tu. Delon, Delon, Delon. Delon boleh, Delon. Laptop monitor ada Delon di luar situ, seng Delon. Oke, siap, siap. Tahu nanti beta lia Delon. Nama, nama, nama. Kael, dekat sedikit, Kael. Kael, naik. Nama, nama. Tata. Tata. Kas tunju nomor token par dong do, barang dong masih usah token. Token listrik tu, kas tunju par dong. Di dalam itu. Akang di bagian akang meteran tu yang di kertas itu. Kas tunju par dong. Tarik kau, tarik. Kasih. Au, tarik kau. Tenang saja. Au, buka sadiki. Ini, kasih. Iya, tuh. Aduh, barang masalah. Bukan nih. Ka Kael tu. Kael, saur bale lai, Kael. Egi barani mulu, cek. Lempar. Berakhirlah sudah pertandingan babak kedua dengan skor akhir ZSFKAM 01,